ladak pen tharlidet pen labangso abangphu abangphi atum aphan konatlo kedopo lapen konatlo kechakpo pu abangsi pamohet pen laso alam abangsi chethan ponlo. Lasi jasemet pen abang ke lalo, kachesong atum aphan sitame penang an atum abang ke kaningje abang joike, social media along ketok abang ke joike, ta kachesong ta sungkrung. Athe Karbi Anglong non abang ke isi angdeng si nangleroklo, isi a-case jongsi labangso abangphu aphan jongsi pidetlo pulo tangte labangso bail ke-olaiji aphan sitame matha nangkok, the crisis peak. Lason thakthak si kachesong abangphu atum ta kejoike lapu kali. Athe halabangso pen nirling pen pini arni laso angdeng an ireng keso dolo, dak pini XYZ dopiklo labang ke chethan un-edet. Sitame laso angdeng nangchepale thurok pensi non Karbi atum ako latum aphansi adim aklong pekthulang pu abang ke lake non abang ke Karbi hian abangsi ilitum chiyong thu nangkok. Lasi pamohet pen pachini thulo, ako non neli pen sitame pachini thule thotpo. Ladak pini katharli atum aphan jongsi tebok terai adim aklong jongsi Karbi atum akepek, adim aklong jongsi kepek thu do thukok pulo tangte labang ke first latum aphan pangnone si Karbi hian si ilitum chijong nangkokpo. Lapen abang ke labangso Karbi atum aphan abang ke lake itum Karbi society pen masi Karbi ahutur pusi ilitum jong nangkokpo. Athe laso kachesong abang ke ilitum akachesong tin a-movement tin kedeng ta Karbi atum ke apran dambomlo. Telangana state kipi ahut ta halabangso apor ahut ta Karlitang Rahul Singnar thilo. Laso pen aphi Meghalaya border along akachesong sitame OL Timung thilo. Non PGR VGR amen pen sitame Emunus Phangcho thilo. Pulo tangte non la-an angdeng nanglerok pen aphi sita jongsi Karbi atum amek chingpu pelang pulo tangte komatsi adim aklong kepek ma, la chesong rapet akorte atum ke kaiketa netum alert si do. Nanglitum matha nangne, nangtheklongledetji, chininedetji abang matha nangne, nelitum nahok sitame, na komatsi adim aklong kepek ma abang ke, kaike sitame netum cheroktok pensi do. Lasi komatne jongsi adim aklong kepek dokok pulo tangte lake nelitum chesong rapet atum pensi humri dampo, halabangso Karbi aphan abang ke lake Karbi lasi ahuturlo pusi nelitum hokpon nangkokpo. Lapen labang ke netum chedon un-e lasi, non ladak abang ke kechenglo, pamohet pen sitame ningjelo haladak, adim vek abang ke, pi apotsi haladak abang pangkre thuelo pusi. Patumi, patumi ding malom ta penang an social media along ketok atum do. Lasi haladak abang ke lalo, non 27 abangsi haladak puthot Chief Minister pen talks dothulang. Laso pen aphi si haladak abang ke ajat alam seta Chief Minister pensi pangdak ponthupo. Athe jasemet pet abang ke nelitum ke isi pressure. Nelitum abang ke ko-ansi jakong kedo ma keklem nangji abang ke nelitum along officially abang ke nelitum kachesong along atum ke avedet tahai. Sitame nelitum abang ke pressure pinak apotsi non jongsi keklem nangji angdeng pen jongsi klem pon kuthirat pulo tangte kachesong abang ke lake nelitum ingtontelo. Athe son thakthak kedamtang Amlapatty haladak Karbi Anglong Autonomous Council along memorandum kepidam ahut 6 August ahut sitame ireng hu so-etlo, non hejong kachesong ahut sitame ireng hu kesolo, lasi ireng hu keso pensi ilitum kaphere akhei pulo tangte labang ke ilitum abang ke ledam ridetji. Lasi labang ke itum akemang abang ke chun ponpe tik abang ke kachesong atum abang ke ington ponpelo lalo.